tseem kaj ntsag rau peb ib tsoom Hmoob nyob thoob plaws rau lub lub koj xwb, tsis hais tsoom me kib vuam, tsoom tsav ntxhee tsav xeeb, cov muaj meej mom huv tib si uas peb sawv daws yog Hmoob nyob rau lub lub koj xwb. Hnub no zoo siab, hnub no kuj yog hnub zwm teeb ntawm lub 4 zwm thaj 5, lub hli npuag cawb faj 2019. Zoo siab hnub no kuv Txoov Neeb nrog rau Keeb Thoj no wb yuav los mus tshaj tawm ob peb lo lus ua ntej, muaj Keeb Thaj Xeeb cov lus tseem ceeb yuav coj los tso rau peb haiv neeg Hmoob nyob thoob plaws lub lub koj xwb. Txawm hais tias peb nyob rau qhov twg, lub teb chaws twg los qhov ntawd nws tsis tseem ceeb. Peb sawv daws puav leej yog ib tug Hmoob tag nrho tib si. Yog no wb yuav muab Keeb Thaj Xeeb cov lus coj los tso rau peb sawv daws kom sawv daws txhua txhua tus Hmoob nyob rau lub koj xwb los sawv daws ho tau hnov thiab kom nyob rau qhov twg los kom sawv daws ruaj siab. Rau qhov no kuv los tham li no peb los no xwb, kuv yuav tso rau Keeb Thoj seb nws muaj dab tsi nws ho los tham ob peb los ua ntej. Rau qhov ntawd lawm wb mam ho los tso tus thawj neeg cov lus rau peb ib tsoom Hmoob nyob rau lub koj xwb na. Ua tsaug, ua tsaug rau ib tsoom Hmoob sawv daws nyob rau lub lub koj xwb no, thoob plaws rau daim luaj puav. Zoo siab hnub no kuj yuav tau ntev lawm peb tsis tau los ntsib nej, yuav los coj nej mloog tus thawj neeg cov lus los yog Keeb Thaj Xeeb cov lus uas nws tau muab rau wb coj tuaj tso rau ntawm no rau nej sawv daws mloog thiab. Zoo siab na, hnub no peb kuj kaj ntsab rau nej sawv daws, cia siab hais tias nej yuav nrog wb koom mloog ua ke thiab. Yuav los tham txog hais tias peb tsav neeg Hmoob ces kuj poob rau lub neej txom txom nyem thiab ua luag tiag npab tiag tes los tau ntau xyoo ntau txhiab xyoo lawm, ces peb twb tsis nco qab txog peb tus Hmoob. Yog no ces wb thiaj li yuav tuaj tso tus thawj neeg cov lus rau peb mloog, kom peb tig rov qab los thim xav txoj kev sib hlub ntawm Hmoob. Peb yuav tau tig los thim xav thiab los mus sib hlub sib pab txhim kho, kom peb yuav ho los ua ib pab neeg nim no zoo rau lub ntiaj teb no ib zaug. Yog li ntawd ces kuv muab cov lus no coj tuaj tham rau nej sawv daws, wb ob leeg coj tuaj tham rau nej sawv daws. Kuv yog Kim Thoj na, muab tham li no rau peb kom nej nrog paub wb thiab yog. Yuav tso uas tom qab ntawd ces nej ntsia hauv tus xov tooj uas khiav khiav hauv no ces yog kuv tus na. Ces nej nyob hauv lub media ces nej nim no hais tias Hmoob State Media no ces yog tus xov tooj khiav khiav hauv no ntag. Ces nej yuav pom hais tias yog nej xav hu tuaj rau kuv los tau, hu rau tus khiav khiav hauv no los tau. Ho nej hais tias nej yuav hu rau nim no cov uas ho nyob rau tom Hmoob State tom no no los nej hu rau Kim Txoov Neej los hu rau Keeb, nim no Keeb Txooj Suav los mus rau Keeb Nom Loob. Peb plaub tug no ces peb yuav respond nej rov qab tib si. Ua tsaug. No na, yog li ntawd no zoo siab no peb los mus sib cog mloog Keeb Thaj Xeeb cov lus tau. Ces nej npaj, peb yuav tso tus hlob los hais lus. Ua tsaug na Keeb Thaj Xeeb uas koj los hais lus rau peb tsoom Hmoob sawv daws ho hnov thiab. Yog li peb thov txais tos koj los hais ob peb lo lus rau peb sawv daws kom sawv daws cia cia siab. Yog li no ces tso rau koj. Li no, hnub no yog nim no 12 hli xyoo thib 4 2019 na, kuv yog Keeb Thaj Xeeb. Kuv kom Thoj, nim no hais sawv daws kuv hais lus no mas nws muaj xwm txheej ntau yam tseem ceeb. Kuv sij hawm tsis tau ntau, tsis muaj ntau ces kuv hais cov tseem ceeb xwb mas kuv xav kom nej mloog thiab nej ho muab kaw cia thiab. Es nim no peb yuav pib txoj hauj lwm tshiab na, ces tus xwm txheej los ti lawm ces kuv yuav hais piav me ntsis kom nej to taub. Mas nyob li hnub no mas xab phas Amelikas tau tso nim no ob lub hauj lwm tawm rau ntiaj teb paub hais txog nyob Washington. Mas qhov ib mas kuv tsis hais tawm, hais me ntsis hais tawm election tab sis qhov ob mas nws muaj peb sob lus nyob hauv. Kuv nyob hauv no mas kuv hais tsis tau tab sis mas kuv mam kom Txooj Neeb lawv los tham peb lo lus ntawd. Mas nyob keeb kwm teb chaws Amelikas no mas tsis tau muaj ib npaj yuav zoo li no. Ces xab phas los hais tawm yog Adam Schiff los tshaj tawm rau ntiaj teb mas qhov thib ob no mas nws yog Amelikas nim no tus policy, foreign policy poj thaum 1976 los txog niaj hnub no tsis kheev yuav muaj tej yam zoo li no. Mas teb chaws no mas kuv ntseeg hais tias cov neeg paub qab hau mas lawv pw tsis tsaug zog. Mas ib yam hais tias lub pas dej koj muab lub pob zeb mus pauv rau lub nrab seb nej ntsia seb zoo li cas na. Ces tus xwm txheej yuav los tom ntej no ces yog li no, hauv lub ntiaj teb no mas lawv center nyob, ntiaj teb no mas nyob rau Washington mas tsuas saib qhov no xwb. Meskas cov phooj ywg los lawv yuav nim no nervous thiab lawv yuav pes hnub heev txog cov lus no, lawv tso tawm. Nim no Meskas cov yeeb ncuab los luag luag ntxhi tos lawm xwb na. Kuv xav tias lawv yeej hliav lawv cov kub thiab lawv cov, nim no cov luag saib luag cov ko tw thiab tis thiab luag hliav luag cov kub tos lawm. Mas peb saib qhov no na, cov xwm txheej no nws yog qhab nyaim, tsis yog tas li no xwb. Ces nws yuav muaj teeb meem rau luag ob phab cov mus no rau nyob Washington DC seb luag yuav thiaj qhov no li cas. FBI los yuav sawv los, CIA los sawv los, nim no Meskas cov Pentagon los yuav los xyuas cov teeb meem no, ces nws yuav qhab nyaim qhov no mus. Qhov prediction kuv hais rau tom nim no tso tawm rau tom neeb hnub no, nej mus mloog kom tau. Cov no yuav los mus, nim no nej thiaj to taub kuv tham na, kuv qhov nim no number kuv calculate na mas yog 6 xyoo 8 xyoo kuv tham txog no rau tod tib si, nej mus saib na. Mas qhov no qhov tseem ceeb heev, kuv xav qhaj qhauj rau nej sawv daws tias peb tej hauj lwm yav tas sawv daws muaj kev ua siab ua qis los yog ua kub ua ntaiv, ib tug tau hais siab ib tug me ntsis los tsis ua cas, tus twg ho tau siv tsis puas nyiaj los peb muab lawb mus, peb muab hlawv kom nim no ciaj tshauv, peb muab tso dej tshoob mus xwb kom nim no ploj mus ntshe tsis hnov mus tsis pom. Tus twg ho tau nim no kwv tij Hmoob tus twg pab twg ho tau ua rooj plaub nim no rau kuv thiab Hmoob teb chaws no los peb muab pov tseg mus li, peb tsis hais txog li. Peb yuav hnav Hmoob tus xwm txheej los txog lawm, nws loj heev li, nws tseem loj tshaj thaum ub Kennedy lawv ua nim no Cuban Missile Crisis nyob Cuba, loj tshaj Richard qhov nim no Watergate. Tej no twb piv tsis tau tus tam sim no. Nej saib twb thaum ntawd seb muaj dab tsi kawj khwb tsov rog tej txog peb teb chaws qab tsis tau. Qhov no nws tseem loj tshaj ntawd na. Es kuv hais rau nej, peb yuav tias txoj hauj lwm tshiab lawm xwb, peb tos mus hauj lwm dawb huv lawm xwb, peb yuav tsis muab tej nyuag kua iab kua daw no coj los qhab qhab peb txoj hauj lwm. Peb yuav los ua ib pab xwb, peb yuav los ua ib haiv neeg xwb. Hmoob teb chaws ces hlub tag nrho sawv daws. Ces koj tseem yog tus twg los tsis matter na, koj yog Hmoob ces lub npe no twb los mus nim no qoov sua sawv daws tag lawm. Mas peb yuav ua hu kwv tij Hmoob sawv daws, nej nyob sab nraud, nej yog cov nres haiv na, nej yog txhawb haiv es nej yog txoj hauj lwm na qhib cai rau nej hnub no. Nej nyob qhov twg los nej hais rau kwv tij Hmoob los tias los cuv npe rau Hmoob teb chaws lawm. Tus twg xub los ces tus twg xub los nim no npas xis xwb. Tus twg los tom qab ces cov ntawd tau tos tom qab, rooj no ntau tus twg xub los tus twg xub zaum xwb na. Peb hais tias first come first serve, luag hais li ntawd xwb. Hauj lwm haiv ces yog li ntawd. Peb tsis yog tias koj pab koj pawg los yog koj kwv koj tij peb thiaj hnav, los yog muaj pab phuaj lub no peb tsis hais. Nej saib hauv ntiaj teb no puas muaj ib lub teb chaws twg ib tsev neeg los yog ib xeem neeg los yog nim no tus nyuag puav txheeb ze no mus ua ciaj teb ciaj chaw kav yeej tsis muaj dev qhaj. Tsuas muaj hais tias tus dej me no mus nim no tshuam tus dej loj xwb, tsis muaj tus dej loj yuav los tshuam tus dej me. Tus dej loj los ces luag luam kiag koj ces luag mus xwb, luag lub zog loj tshaj koj. Koj tsis kam los koj niag dej me no ib ntus koj qhuav koj tuag mus xwb. Lawv kas kas mus li ntawd, nim no dej los ib yam li ntawd. Koj ho tias koj yuav zov koj cov nyuag txheeb ze kwv tij ntawd, koj zov koj li peb tsis pim hnub li na. Tab sis peb qhib rau kwv tij Hmoob nyob qhov twg kav liam, koj tseem yog tau tsam Hmoob teb chaws yav tas los peb yeej qhib rau koj tib si. Koj tseem tau xab teeb meem rau Hmoob teb chaws los peb qhib rau koj tib si. Tam sim no peb yuav mus txais tus xwm txheej lawm, lub pob zeb poob lub pas dej lawm, tsis muaj dab tsi no yuav los mus qhab qhab tau lawm. Tej ntsia qhov no tus xwm txheej no nws yuav qhab nyaim zuj zus, loj zuj zus mus xwb. Luag tus muaj hais cia lawm, cov no yeej tsis veeb na. 1909 twb muaj tus hais cia lawm, cov hauj lwm no los mus tshwm sim rau lub sij hawm no sai tshaj qhov kuv xav tau thiab. Mas kuv hais rau nej sawv daws, kuv tseem nyob hauv no los tsis ua cas. Nim no qhov no kev tsis sib to taub xwb, mas kuv yuav nqua hu rau nej sawv daws. Hnub no kuv qhib official rau nej pab kaj rau nej cov nres haiv, cuv pas ntxhi ntag na, tsis ntshai li. Koj nyob qhov twg los cuv tau, tsuav yog koj yog ib tug nres haiv ces koj txoj hauj lwm twb tsis txhob tos ib tug nws ua tsis tha na. Cov tsuas sawv daws uas Hmoob nyob teb chaws Amelikas, Australia, Fab Kis teb, qhov twg los tau. Cov nyob Fab Kis teb los nej yog nim no cov nres haiv ces nej muaj cai tib si, Australia tib si, cov tim ub lawv xa npe tuaj los peb txais tib si. Yog sawv daws hauj lwm, txog lwm hnub yog tias koj tsis cuv npe los nim no koj los tom qab xwb na. Tsis muaj rooj zaum los koj txhob tu siab os. Koj mus ib lub party yog tias luag mus ntxov tshaj koj ces luag zaum rooj tag koj los koj mus tom qab koj tsis tau rooj zaum los qhov no yog yus teeb meem os. Es hais rau sawv daws, peb yuav hnav txhua leej txhua tus, peb qhib rau txhua leej txhua tus. Es hais no rau nej, peb muab keeb kwm rau nim no tham, kuv tham keeb kwm rau nim no nyob hauv tso rau neeb tso tawm hmo no los tag kis kom nej to taub na. Yog hais tias thaum ub nim no Paj Kub hais rau thaj Nais Phoo Vaj Pov, es yog Nais Phoo Vaj Pov nqis mus tsis ntsib Paj Kub nyob los Malaysia nkawd koom siab mus Suav teb ces twb tsis txog peb thib lawm, Hmoob twb muaj neej lawm. Yog vim qhov tias Nais Phoo ntseeg cov txheeb ze, xiab xiab Nais Phoo, ces Nais Phoo tsis mus nrog Paj Kub, ces Paj Kub yog ib tug me nyuam thab ham xwb, nws tsis khaws coj noj coj ua, ces nws mus pem ub los nws xam tsis tau txoj hauj lwm. Tej no twb yog piv txwv rau peb hais tias peb tsis txhob ua hauj lwm txheeb ze. Hauj lwm txheeb ze ciaj tsis tau. Kom hais rau sawv daws tsis txhob ua hauj lwm txheeb ze, txhob mus ua koom haum xeem ub xeem no. Kuv tus Xeeb Yaj no tsis tau mus koom ib lub koom haum xeem qhov twg, tej no mus tsis tau, ua ces puas tsuaj xwb na. Kuv hais no rau sawv daws, tseg tej no, peb tsis txhob tej no, txhob txhum koj txhob txhum kuv. Koj hauj lwm koj tsis loj tshaj koj haiv neeg na. Hmoob teb chaws twb kha mus sawv daws, nej ntsia seb lo lus pab tej laus no xwb luag twb yeej lub kas mus ntawd lawm. Puas yog? Es kom nej to taub qhov no na. Es kuv xav hais rau sawv daws tias hnub no yog hnub tsaus hnub tshaj plaws, kuv tus xwm txheej tshwm plaws kuv am xwb, kuv twb pom paub hais tias yog lawm, lub sij hawm los txog lawm. Nej ntsia mus na, maj mam ntsia mus, yeej yuav muaj cov no, nim no ib qho txuas rau ib qho txuas ib qho txuas kuj thaum twg nim no txais Hmoob txoj hauj lwm, Hmoob yeej tsis rau tsis tau, yeej tsis muaj qhov vib li, yeej tsis muaj qhov tias nim no yuav kuv yuav dab tsi na. Thaum twg peb lub teb chaws loj no los phuaj phan hauv kas mus tiaj teb, especially nyob Washington no ces yeej txog koj qab ua tsis tau li. Keeb kwm yeej ua li ntawd, yeej tsis tau hloov keeb kwm. Keeb kwm yeej tsum los mus rov qab repeat nws, rov qab los repeat nws tus kheej xwb. Qhov no yog li ntawd na. Es kom kuv hais no nyob nyob no rau sawv daws mas hnub no peb tsis au lwb lawm na. Tib puas tsav yam kev phem kev qias peb sawv daws tus twg ua tau rau rooj plaub no los peb muab hlawv kom kub hnyiab mus, tso tej tshoob mus, peb txais txoj kev dawb huv mus tod xwb. Ces peb kuv hais no rau sawv daws, nim no muab cov no kaw cia nej qhab nyiam rau sawv daws, tus twg tsis ntseeg los nws leej na. Tab sis mas peb qhib rau txhua leej txhua tus, kav tsij cuv npas ntxiv. Koj yog ntes hav es koj nyob qhov twg cuv npas ntxiv li. Txhob tos ib tug txog lub sij hawm lawm peb mam los collect cov npas ntxiv ntawd los ua ke. Tam sim no ces peb ua li no, es koj nyob qhov twg, puas koj yog ntes hav xwb ces koj muaj cai cuv nws lub npe thiab nws nim no tsev neeg pes tsawg leej los cuv rau, cuv cia, tuav koj tuav koj cia ntawd ntag na. Muab xauv cia tsam ho xiam thiab, tsuas cuv vas thib thiab nws npe thiab nws tsev neeg muaj tsawg leej xwb, cuav li ntawd cuav nws kam los tsis cev ib kis nyiaj li na, ua dawb xwb na. Tsis yuav ib kis, tsis yuav ib xees li. Cuav nws, nim no cuv nws lub npe los mus tias nws yuav nrog ua Hmoob, nim no ua Hmoob lub neej thiab cov Hmoob teb chaws xwb ces peb yuav lo lus ntawd xwb na, peb qhib rau txhua leej txhua tus. Tsis matter tias koj tseem yog tus me nyuam yaus, koj tseem yog tus ua liaj ua teb, koj tseem yog tus doctor PhD, koj tseem yog ib tug nim no hnav lug kauj, koj tseem yog ib tug nom tswv twg twg los tsis matter, ib tug laus twg los neeg los tsis matter, niam tsev los tsis matter, twg twg los peb yuav tag nrho. Tsuav yog tias nws los mus, kam mus ua Hmoob lub neej xwb ces peb yuav qhov dej hlob xwb, peb tsis yuav qhov dej me, yuav lub zog xwb, peb tsis yuav nim no qhov yuav mus qhuav na. Es hais no rau sawv daws, yog tus xwm txheej tsis tau poob ces kuv tsis tau hais tej lus no, tab sis tus xwm txheej los txog lawm ces kuv tau hais. Es kom nej sawv daws ua siab loj loj, ua siab ntev ntev, txhob lam nim no chim ceeb nyeej rau tus ub tus no. Qhov no yog qhov kev puas tsuaj, kev puas kev zoo xwb. Es kuv hais no nej sawv daws, kuv xaus cov lus nyaj nyaj li no xwb na. Es nej muab cov lus no kaw cia, kav tsij ua txoj hauj lwm mus xwb, qhauj tawm ntag, mus cuv mus tawm, tus twg hais tus twg los los yuav, tus twg tsis los los kav liam, ntawd nws teeb meem tsis yus teeb meem, yus qhia rau nws ua ntej lawm, lwm hnub nws tu tsis tau siab rau yus, lwm hnub tsam Hmoob mas Hmoob phem phem ces Hmoob tias ua cas nej twb paub nej tsis qhia peb, nej siab me nej zais siab li ub li no, Hmoob yeej muaj cov xwb ceem no, peb tsis zais siab na, peb tsis ua yuav txheeb yuav ntxhi rau tus txheeb ze los tus ntawm yus xub ntiag, peb tsis ua li no, hauj lwm haiv tsis ua li ntawd na. Ces kuv hais li no xwb, nej kav tsij rau siab, nim no tshaj tawm ntag, tawm ntag, xyuas tus xwm txheej Washington xwb ces nej xyuas Moscow thiab Beijing thiab cov no seb luag ua luag ti cev li cas ces yeej yuav kiv los txog ntawm nej qab ua tsis tau, yeej yuav kiv rov qab los txog ntawm Hmoob lub xub ntiag. Es kuv hais li no xwb na, es muab qhov no xaus, nej kaw, Ces hnub no yog 12 hli thib 4 2019 na. Ces nej saib cov xam pis tawm, nas xam pis tawm no rau Washington, nim no Post pem txhua txhua lub zos yeej muaj nas xam pis tib yam, lawv yeej qhau tawm tib yam. Hnub no kuv tham rau nej yog 12 hli ntuj thib 4 2019 na. Ces yuav li ntawd xwb, nej muab kaw cia tso tw tw xav mloog los muab tso rau nws mloog tib si los mas tsis muaj teeb meem li os. Ces yuav li ntawd xwb. No na, zoo siab yom, peb sawv daws tau los mloog Kheej Txhaj Xeeb cov lus no meej li no lawm. Ntseeg siab lawm tias peb ib tsoom Hmoob, tsis hais tsoom me tsav xeeb tsav ntxhee, tej me kib vuam los yog tej tub tej ntxhais uas yog Hmoob nyob thoob plaws rau lub lub kab xwb, sawv daws yuav to taub zoo txog qhov no lawm tias peb Hmoob lub neej txoj kev txom nyem txom nyem yuav dhau zuj zus lawm, lub neej Hmoob yuav los, lub neej zoo yuav los txog, peb sawv daws yuav tau txoj kev vaj huam sib luag thiab txoj kev ywj pheej. Ces qhov no yog qhov tseem ceeb raws li nej tau hnov Kheej Txhaj Xeeb cov lus no, nws yog nqua hu kom peb sawv daws los nqua hu rau peb ib tsoom Hmoob, tsis hais koj nyob rau sab ntuj twg los peb puav leej yog tus Hmoob tag nrho. Qhov ntawd ib leeg nyob rau ib sab ntuj los vim yog tus xwm txheej muab peb sib cais ces ib leeg thiaj tau mus nyob rau ib sab ntuj xwb, tab sis lub siab lub ntsws thiab peb yeej yog tib tug Hmoob tag nrho tib si. Ces no hnub no peb thiaj li los tso nws cov lus no tag ces yuav los nqua hu rau nej sawv daws txhua leej txhua tus tib si. Lawm uas peb yog Hmoob tsis hais nyob rau teb chaws Netherlands, Poland, Sweden, Germany, mus rau South Korea, mus rau hauv teb chaws Tswv Peej los yog Japan, mus rau sab teb chaws Fab Kis, Argentina, los mus rau sab teb chaws Australia, teb chaws Canada, teb chaws America, hu ua Hmoob tag nrho huv tib si nyob rau cov teb chaws uas tau tawm tuaj mus txawv teb chaws no lawm. Kom sawv daws hu tuaj na, hu tuaj rau Keeb Nom Loob, rau Keeb Thoj, rau kuv, mus rau Keeb Txooj Suav, cov keeb neeg yog li no qhov no tuaj muab npe rau qhov no. Vim tias lub caij lub nyoog no tus xwm txheej los ti ti lawm, Hmoob lub neej los yeej los ti ti lawm, yog no thiaj li tau los nqua hu rau kom sawv daws muab npe tuaj. Nyob li ntawm nej hu rau Keeb Txooj Suav, nws tus zauv xov tooj ces yog 479 212 275 ntxaiv, los yog lawv tias 2750. Qhov no vim peb Hmoob yeej pheej hais cov lus txuam yuaj li ntawd thiab ces yuav tau hais me ntsis no rau kom sawv daws to taub. Rov qab hais rau ib zaug ntxiv, Keeb Txooj Suav tus zauv xov tooj yog 479 212 275 ntxaiv los yog 2750. Plaub tug tom kawg. Rau qhov no hu rau Keeb Nom Loob, nws tus zauv xov tooj los yog tus phone number yog 918 37 ntxaiv los yog 370 8341, 918 37 ntxaiv 8341. Es sawv daws hu tuaj rau uas no Keeb Nom Loob, Keeb Txooj Suav thiab hu rau Keeb Thoj thiab hu rau peb sawv daws. Lub caij lub nyoog no lub caij lub nyoog peb los nqua hu kom peb Hmoob tsis hais nyob rau qhov twg los sawv daws muab npe los rau Hmoob teb chaws kom tag, vim tias Hmoob teb chaws tam sim no nws yog lub kaum roos tag nrho peb tsav neeg Hmoob uas yog lub hauv paus cag ntawm peb haiv neeg Hmoob uas yog yuav los rhawv lub neej rau peb tsav neeg Hmoob kom muaj lub neej ua txhob raug kev txuj muaj tsim txom kev ntxub ntxaug. Ces yog no tus xwm txheej puav leej los ti ti lawm, yog no peb thiaj rov qab los nqua hu kom sawv daws yuav tsum tuaj suav npe rau Hmoob teb chaws kom sai li qhov sai tau, tsis pub lig tshaj qhov no lawm. Peb muab tshaj tawm rau peb tsoom Hmoob thoob plaws rau lub kab xwb no lawm, yog hais tias leej twg nws ho tsis kam muab npe tuaj los qhov ntawd peb kuj tsis tu siab, tab sis lub caij lub nyoog los txog lawm, leej twg ntxov rau npe ces leej twg no yuav tau lub caij lub nyoog zoo xwb. Ho yog tias tus twg ho tsis kam suav npe los lwm hnub nws ho txhob tu siab, lawv qab los ho txhob tu siab thiab. Yog hais tias ho rooj tog ho puv tas lawm ho tau rooj tog tsis txaus los qhov no kom sawv daws txhob muaj kev sib tu siab thiab lwm hnub los sawv daws txhob hais tias ua Hmoob teb chaws los Hmoob state no twb paub hais tias Hmoob yuav muaj lub neej ua, yog li no sawv daws ho zais siab ho tsis qhia rau sawv daws rau tsoom Hmoob paub. Peb Hmoob ces sawv daws muaj qhov kev pheej xav li no thiab tu siab li ntawd. Yog no peb thiaj los nqua hu rau sawv daws lawm tias zaum no yog ib zaug tseem ceeb tshaj plaws ntawm kom sawv daws yeej meem muab npe tuaj kom sai li qhov sai tau, koj tsev neeg muaj pes tsawg tus ces koj tau muab kom tas tib si tuaj nkag rau hauv Hmoob teb chaws hauv no. Lub caij lub nyoog los txog lawm ces Hmoob sawv daws yuav ib suab hu ces sawv daws yuav ua ke. Mas qhov no thiaj li nqua hu rau sawv daws, tus twg ho tsis kam muab los qhov no lwm hnub ho txhob tu siab rau qhov tias peb nqua hu muaj record li no lawm ces Lwm hnub nyaj sawv daws tu siab tsis tau hais tias Hmoob teb chaws zais siab, tsis qhia lub neej twb los los tsis qhia rau sawv daws. Ces yog qhov no thiaj li muab nqua hu rau sawv daws kom lwm hnub tias sawv daws ho txhob muaj kev tu siab zoo li ntawd na. Hmoob lub neej yuav los lawm tiag, tus xwm txheej los yuav los lawm tiag, Hmoob yuav mus muaj lub neej ua. Thiaj li los nqua hu kom sawv daws muab npe tuaj kom tas rau hauv Hmoob teb chaws. Qhov no ib suab hu thaum txog caij txog nyoog ces sawv daws mus ua ke xwb, luag muaj luag tsoom fwv yuav los xyuas sawv daws tej npe thiaj los txheeb sawv daws. Mas qhov no yog qhov tseem ceeb es muab hais rau peb sawv daws li no, tsis hais nyob rau ib lub teb chaws xwb tab sis nyob rau Netherlands, Poland, Sweden, Argentina, Fab Kis, mus rau sab Guyana nrad los mus rau sab Australia, Canada, America huv tib si na. Tsuav yog nej yog Hmoob lawm ces hnub no nej tau hnov cov lus no no ces yeej meem hu tuaj muab npe na. Es qhov no yog qhov tseem ceeb es kuv muab tham rau peb sawv daws xwb. Li cas los peb Hmoob yog ib tug ces peb sawv daws yuav sib hlub. Lub neej yog Hmoob hlub tag nrho. Hmoob teb chaws peb ua no tsis yog ua rau pab pawg hauv peb uas los mus tuav txoj laj fais no xwb, peb ua no yog ua rau Hmoob tag nrho thoob plaws rau lub koj xwb los. Uas tsuav koj yog Hmoob xwb, yog tias koj tsis yog Hmoob no no mas qhov ntawd peb tsis pom qab tham tso na. Tab sis peb ua zaum no ua rau Hmoob ces yog koj yog Hmoob ces yog koj tag nrho tib si, Hmoob teb chaws yog pov puag koj tag nrho tib si thiab koj yog haiv Hmoob. Ces yog no peb ua qhov no thiaj li los mus tshaj tawm no rau sawv daws na. Qhov no sawv daws yuav tau maj kom ceev li ceev tau lawm, nws tsis yog lub caij laug caij laug nyoog lawm na. Kom sawv daws tau hnov cov no ces sawv daws yuav tsum hu tuaj rau Hmoob teb chaws peb thiaj paub muab tau nej cov npe huv tib si. Peb muaj peb cov yuav los mus nyob nrog nej sawv daws cov sawv daws ho nyob sib dai qab vaj tsib taug thoob zej koom zos los peb yeej muaj ib co neeg ntawd los hu rau nej huv tib si. Tus twg txaus siab los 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 tau tag nrho tib si, yog tus twg ho tsis txaus siab no ntawd no los qhov no nyaj lwm hnub nej tu siab tsis tau rau peb tias peb zais siab. Mas qhov no muab tham no rau sawv daws, lub caij lub nyoog no ces sawv daws yuav tau ua qhov no kom ceev li ceev tau. Muab tham no rau sawv daws xwb, rau qhov no kuv tso rau Kim Thoj thiab seb nws muaj li cas no nws ho los hais ob peb los rau peb sawv daws txhua leej txhua tus tib si, thov kom sawv daws sib hlub kwv tij Hmoob. Ua tsaug, ua tsaug ntau rau ib tsoom mloog sawv daws. Nej twb hnov Keeb Txooj Neeb hais lus tas lawm thiab, thiab uas nej hnov tus thawj neeg cov lus tas los li no lawm, ces nej yeej meem maj. Peb yog ib tug Hmoob na, peb tsis yog yuav los dag nej. Hais qhov tseeb mas tej zaum nej kuj yuav tsis ntseeg, tiam sis qhov dag, tej zaum Hmoob mas Hmoob nyiam nyiam qhov dag. Peb mas peb tsis dag nej, peb hais qhov tseeb xwb ces zoo nkaus hais tsis tshua muaj tsoom thawj yom. Tab sis qhov tseeb mas yeej yog qhov tseeb, peb muab tsis tau qhov cuav los ua qhov. Yog li no, hais rau nej sawv daws, nej ho tus twg ho nim no paub tsis txog es hnov txog lawm los hu tuaj noog peb ua ntej los yeej tau tib yam nkaus. Kuv tus zauv xov tooj ces yog tus khiav ntawm uas nram qab hauv no na, ces nej pom hauv no ces nej yog tias yog kuv tus lawm, kuv yog Kim Thoj ces nej hu tuaj ces yeej tau kuv xwb. Yog li ntawd, peb yog ib tug Hmoob ces Keeb Txooj Neeb twb hais tas los lawm ces kuv hais los tsuas yog ntxiv lawv nram qab me ntsis thiab xwb. Ua tsaug rau nej sawv daws uas nej sib cog los saib thiab sib cog los mloog peb cov uas los hais lus rau hnub no. Ua tsaug rau nej. No na ces no ces uas kuv los txhab los no ntxiv xwb yuav uas xaus cov lus no lawm. Ntseeg siab tias peb Hmoob thoob plaws lub lub koj xwb sawv daws yuav to taub zoo txog cov no thiab cov lus peb nqua hu no lawm. Yog no hais rau peb cov Hmoob txhua leej txhua tus tsis yog yuav hais rau ib tug tab sis hais rau txawm yog koj yog ib tug xwb los koj yog Hmoob, ces koj rau npe rau Hmoob teb chaws. Koj txawm yuav muaj 10 leej 20 leej los koj yog Hmoob ces koj tuaj rau npe rau Hmoob teb chaws. Tsis hais rau tej tub txawg tub ntse, tsis hais rau tej me doctor lawyer, txhua leej txhua tus tib si, tub txawg ntxhais ntse txhua leej txhua tus, kom sawv daws lub caij lub nyoog no txhua yam txhua tsav, tej yam uas tsis zoo ntawm peb Hmoob lub neej tej ntawd sawv daws kev tsis sib yaum xeeb tej no xwb pov tseg. Hnub no txog lub caij lub nyoog uas sawv daws yuav tau los suam npe rau Hmoob teb chaws los ua haiv neeg Hmoob, kom Hmoob mus lub neej ua lawm es txog lub caij lub nyoog lawm ces thov nqua hu tib si, me tub txawg tub ntse lub neej los peb tim tsum tag nrho ua Hmoob, txhua leej txhua tus tib si yuav los pab lub neej kom Hmoob muaj lub zoo neej rau lub neej pem suab. Peb ua no peb tsis tau cais ib leej tus twg pov tseg, tab sis peb Hmoob teb chaws nco ntsoov, peb thiab Keeb Thawj Xeeb yeej hais cov lus lawm tias Hmoob teb chaws yog ua rau haiv neeg Hmoob, tsis tau cais ib tug twg, tus leej tus twg puav leej yog Hmoob. Nej yog tub txawj tub ntse kawm tau yam twg los puav leej yog haiv neeg Hmoob, tus neeg Hmoob tag nrho tib si, nws tseem ceeb hais rau haiv neeg Hmoob. Ces hnub no thiaj li nqua hu, tsis hais tej me doctor, lawyer los yog tej professor, faculty ntawm peb haiv neeg Hmoob ko los rau hauv Hmoob teb chaws kom tag, es qhov no peb Hmoob yuav mus ua ke. Es muab tshaj tawm no xwb, ntseeg siab tias sawv daws tos tau zoo, peb mam sib ntsib, ua tsaug. Thov kom peb Hmoob nyob thoob plaws lub lub koj xwb sawv daws tau txais txoj kev nyab xeeb thiab kev ywj pheej. Sib ntsib dua.